Alors, espèra, lo tropèl, coma que se passava? Se passava que dins un temps, un jòune cople podiá s'estallar tot de suita. Perque los mases èran dels comtes, de nòbles, de comtes, èra pas que de fermièrs qu'i aviá. Alors, lo fermièr qu'i a, coma mon papeta quand venguèt de Bauma aicí, i aviá 300 fedas, crese. Alors, un balh, 300 fedas. I aviá tant d'un an, tant de dos ans, tant de tres ans, tant de quatre ans, e tant vièlhas. Bon, aquò, i aviá tant de cachs per lo rach. I aviá quatre buòus per laurar. I aviá de chins. Alors, i aviá los chins de vira e puèi los chins de pargue qu'apelavan. Los chins de pargue èra de chins, èra de gròs grifons, de corans, que servissián per los lops. Alors, los pastres, de chins de vira n'avián pas gaire per lo tropèl. Los pastres prenián un chin, aquò, lo macàs fasiá lo chin. E aqueles gròsses chins, dos, en principi, prenián dos. I metián un colar amb de poentas, e se lo lop s'aprochava dau tropèl, envoiava los chins, e los chins lo butavan, e de còps que i a ne'n tuavan de lops. Mas n'i aviá de lops aquí? Pardiu, i a pas 150 ans, n'i aviá. Mon papeta a Bauma ne'n metèt un, un jorn, i s'embarrava, un ser, aquela puta, lo lop sauta, i s'agarra, i tua una bedigassa. E lo darnièr s'es tuat aquí au Vialar. Èra nòstra familha de Terons, un macàs que gardava, benlèu, 10 ans, 12 ans, sai pas quant, e gardava benlèu 50 fedas, aviá pas de gròsses tropèls. Putain, lo lop arriba, i manja la feda negra. Alors, partit a l'ostau, au Vialar, i va dire a sos parents: "Pardon, lo lop m'a manjat la feda negra." Alors, vite, los fusilhs èran dejà arribats. Alors, vite, lo pèra d'aquí vai au Vialar, au camp, ditz als tipes: "Vite, vite, vite, que i a lo lop." Alors, anèron se postar a l'Ortusa, là, au Castelàs, e l'autre venguèt aquí, metèt sos chins sus la pista. Pardiu, lo lop passèt là, au Castelàs, quand seguèt là, lo tuèt. E lo dobriguèron per veire. E aviá manjat lo fetge e lo ronhon de la feda. E diguèron: "Es el." E saguèt finit, n'i aguèt pas pus. I a quant de temps d'aquò? Oh, pas luènh de 150 ans. Ah oui. E alors, i a atacat dins los tropèls, dins los mases, coma aicí, i aviá la part du lop. Gardavan 10 fedas de mai, 10% de mai per lo lop. Comptava 10% per lo lop. Alors, aicí, se i aviá 400 fedas, ne'n gardava 440. Sabián qu'a fin d'ivèrn, 40 o 35 o 42, que lo lop aviá flambadas. Perque se'n cochava dos o tres defòra, los mangiava sas annadas, eh. Las annava totas. Alors, per te dire, sas, ara i a de lops, eh, se ne'n vese un, veiràs que espiarai pas a la medalha, o pas medalha. Los òmes an fach çò qu'an pogut quand an agut d'armas per se'n desbarrassar. E ara ne'n vòlon metre mai, alors, ai cagat, enfin, bon. N'avètz pas vist aquí? Non, n'ai pas vist de lops aicí. Ò, mès se ne'n vese un que s'apròcha aquí, eh? I prendi, i levarai son estrenaissance, eh? Non, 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 l'òme a fach tot çò qu'a pogut per far disparéter, e ara te vei far, i a pas gaire de tropèls, eh? Mas enfin, coma aquí, metèm una clotura, eh? Coma ieu, metèm una clotura. Que l'ostal, lo lop ven, me'n sagata una o dos. E que vòs faire, eh? Te las pago, te las pago pas. E bon. Tua tot çò que tròba. T'ai pas racontat l'istòria au Vialar que de tota nòstra familha. Aviá crebat una miòla. Bon. Pas luènh aquí, au Vialar. Alors, un joinàs, pas quant. Pensa, i aviá achetat un fusil que se caga per la gula. Èra joine. Alors diguèt: "Espèra un pauc. Lo lop ven donc manjar la miòla, e ieu monte sus l'amorièr, e veiràs." Alors, vai montar sus l'amorièr, un lop arriba, dos, n'arriba sèt. Sèt lops. E sabe, anavan pas la miòla, rodavan l'amorièr. E el èra dessús. Vesiá qu'èra pas normal, aquò. Colhon, quand vegèt aquò, fot un còp de fusil en l'aire, s'a davat l'amorièr e a l'ostau. Ah, mès vrai, aquela istòria, eh? C'est vrai, aquò. Tiens, les loups, tiens, bon. Ils sentaient ça, ils voyaient que c'est pas normal qu'il y ait un type dessus. Alòrs, rodava la morièra e urlava, qui la tremblava. E n'aviá lo monde aviá paur dau lop, lo lop èra pas pus mechant quicòm mai. Enfin, se fotiá la paur, se fotiá la paur. Chau pus una bèstia qu'una persona. Oh, ieu crese pas que lo lop ataca. Ten un còp, nòstra familha, tornamai. Totjorn parelh. Aviá l'aire bèu, bèu 15, 20, 30, sai pas quant èra. I aviá tres enfantets que gardavan lo tropèl. Aval, un bòsc aviá la serpenta d'aquel lausàs. Alòrs, aqueles macasses, avián d'esclòps ferrats, anavan sus aquel lausàs, se regalavan de glissar. Fan de puta, lo premier que glissa, glissa pas sus l'esquina d'un lop, i aviá un lop achaçat au pè au sorelh. Fai que lo lop aguèt paur, mès encara mai. Mès lo lop se lèva d'aquí, l'ataquèt pas. Sai pas ont es aquel lausàs. Una pèira plata, sai, alòrs, aqueles enfants se regalavan de glissar sus aquela pèira. Coma totes los enfants.